Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lisa Mutiara Dewi, NIM 2231311163. Saya dari Prodi Piaut, Fakultas Ilmu Tarbiyah, UIN Raden Mas Said, Surakarta. Langsung saja, saya di sini akan mempraktekkan pijat keluhan batuk pilek untuk memenuhi UAS mata kuliah Teknik Pijat dan SEPA untuk anak usia dini. Selamat menyaksikan. Gerakan 1, lakukan gerakan 5 kali. Mulailah pijat dari atas bagian tulang dada ke arah atas bagian lambung. Gerakan kedua, pijat atas dada ke luar lengan. Pada pertemuan tulang lengan atas dan tulang dada. Gerakan ketiga, tekan lembut titik pada pertemuan sambungan tulang iga dan tulang dada. Gerakan keempat, pijat bagian bawah iga ke arah samping tubuh di dekat lengan kanan dan kiri. Gerakan 5, tekan bagian antara tulang iga terakhir dan pusar si kecil. Pindahkan 1 inci ke bawah pusar. Lakukan penekanan dalam hitungan sampai 10. Gerakan ke-6, pijat bagian luar lengan dengan gerakan lembut. Lalu beri tekanan pada titik 3 berikut secara berurutan. Lipatan bagian dalam siku, tangan lengan, dan pergelangan tangan. Gerakan 7, tengkurapkan bayi. Lalu pijat perlahan daerah atas bahu ke arah pangkal lengan tangan. Pijat lagi perlahan dari arah pertengahan atas leher bawah sampai di atas bokong. Gerakan ke-8 untuk batuk berdahak. Lakukan gerakan perkusi dengan memukul lembut punggung si kecil dengan jari Anda. Ini untuk membantu mengejarkan dahak. Saya ucapkan terima kasih yang sudah melihat video ini. Jangan lupa like dan subscribe ya. See you.